Pamiarsa, perekonomian krama désa sida katumbuhang majalaran panglimbakang désa wisata. Kawéntenan potensi désa wisata sida kadabdabin nganggén dana désa. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa Kabupaten Gianyar, Déwa Ngakan Ngurah Adi maosang, pinaka tetujon sajeroning panglimbakan désa wisata, pamekas ring Kabupaten Gianyar, utamanyané nincapang perekonomian désa, sané kanggén taler antuk nyiagayang selah pakaryan ring désa. Tios punika nglimbakang désa wisata, sida ngwantu malarapan nangiang budaya, keunikan miwah ceciren désa inucap. Program pengembangan désa wisata kasarengin pelestarian palemahan kanggén panaut désa wisata. Program puniki taler mabuat pisan majeng kewirausahaan lokal, taler nincapang pendapatan asli désa, PADES, malarapan BUMDes. Panglimbakan désa wisata dahat muatan anggaran sané nénten akidik, sajeroning nyiagayang sarana prasarana panyokong désa wisata. Pemerintah taler patut ngwantu panincapan kapasitas miwah kualitas SDM pengelolaannyané. Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal miwah Transmigrasi Republik Indonesia sampun medalang Permendes nomor 14 warsa 2020, indik dana désa. Permendes madaging indik dana désa, sané sida kanggén antuk parikrama panglimbakan désa wisata. Nglanturang kawéntenan Permendes inucap, désa sida nincapang potensi wisata nganggén dana désa, taler désa sida nganggarang parikrama sané mapaiketan indik panglimbakan désa wisata ring APBDes. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.